Mzonsundu mandibulise. Andifuni ukwenza into ende kuholo. Ndicela abantu abadala bandiphendule. Phambi kokuba ndingene kule ndawo ndifuna uthetha ngayo, mandenze umzekelo ngoba umawawa umnomzana uLoyiso Nqevu apho ndandimva ethetha khona ngendlela yakudala yophila, ebalisa ngamakhwenkwe, ebalisa ngemitshotsho, ebalisa ngentlombe. Akho nenye into endiphikisanayo naye ngokwendlela awayebalisa ngayo, ndiyavumelana naye 100%. Nanjengoba kakade umnomzana uLoyiso Nqevu kwizinto ezininzi azithethayo ndiyavumelana naye, koko ndiye ndimphikise xa ndisithi asinayo ungqondongqondo omnye esintwini. Ngapho koko ngokwasesintwini yonke imizi, zonke iziduko zinoongqondongqondo bazo. Then ke ngoku zonke izizwe zinoongqondongqondo bazo. Sisikolo esi senze into yokokuba kuthathwe umuntu ongumama omnye enziwe arepresente wonke umuntu, kuthathwe umuntu ongutata omnye arepresente wonke umuntu. Sisikolo eso. Ngokwasesintwini if uya kumabhaca ukhona ungqondongqondo wamabhaca, ukhona ungqondongqondo wamampondo, ukhona ungqondongqondo wabathembu. Uzawufika ematshaweni ekhona ungqondongqondo, amabomvane uzawufika enawo ungqondongqondo, amaqwathi uzawufika enaye ungqondongqondo. Now isikolo siyonqena ukuba siphuhlise abantu abaninzi, siye sithargethe umuntu oyi-1 ozawuvele anyuswe ziintatheli, enziwe ibe nguye umuntu ozawurespekthwa njengongqondongqondo, azirepresente zonke izizwe zakwaXhosa. Loo nto leyo ndingathi mna i-unfair, kuba loo nto yenza into yokokuba umntu omnye aphendule umntu wasemampondweni onengxaki kwangalaa mpendulo inye, ophendula umntu osedutywa onalaa ngxaki inye, ophendula umntu okugatyane onalaa ngxaki inye, ophendula umntu osesisikayi onalaa ngxaki inye. Kodwa amasiko asaneli kukuwenza ngokwezizwe, siphinde siwenze ngokweengingqi. Umzekelo, amahlubi asecala oluka wodwa kodwa esenza into efanayo namaXhosa ngokohlobo lokokuba kuyangenelwana. Ndiyakwazi ukungena kwibhuma labakhwetha bamahlubi ecala, namadoda wamahlubi ayangena kwibhuma labakhwetha kumaXhosa ecala. Kodwa ke ngoku khawudrayive ugqithe apha eElliot, ugqithe eDyoki, ugqithe eMaclear, uthi Mamfletcher. Xa ufika phaa kuthiwe mfo kawowo khawume kancinci utata, siyakwazi indoda kodwa khawume kancinci, awukwazi yongena phaa. Andithi hayi, nditsho mna even ngoku bekungena abatshana bam bendipha, kwafuneke mna ndilinde ndingayi yokumbona umtshana wam. Umtshana wam ndisebhumeni, zange ndikwazi yokumbona. Ngenxa yantoni? Amahlubi abambe laa nto yokokuba xa uyindoda yomXhosa ngoku uyiyo indoda, awunayawungena kwibhuma lamahlubi. IsiNtu ke siyingxaki kuloo ndawo, into yokokuba siyohlukahlukana ngendlela esenza ngayo, sohlukahlukane nangendlela esikholelwa ngayo. Ngoku into inye kodwa sikholelwe kuyo ngeendlela ezahlukahlukeneyo. Sesinye sezizathu ke esibangela into yokokuba kube nzima ngeyona ndlela engathethekiyo into yokokuba isiNtu sisoyamanise kwinkolo. Kangangento yokokuba mna ndiye ndibe nengxaki xa ndibona abantu besithi ubuKrestu mabuhambe, iBhayibhile mayihambe, sishiyeke nesintu phaqa. Ndizibuza umbuzo into yokokuba
esi sintu phaqa sishiyeka naso sesiphi? Ya, esi sintu sithi thina sizashiyeka naso sesiphi? Kuba ingxaki yam kwa abantu aba bafundileyo bathethela isintu bastolika ngokwemfundo. Loo nto leyo eyenza into yokuba ke ngoku thina maqaba sikhubeke singabava kakuhle uqonda uba awuhluthi. Umzekelo xa uDr. Nokuzala Mndende ezawuthi umkhonto isandla asinasini, ngoko ke nentombi ingayiyo inkulu ihlabe, nentombi ingayiyo inhlabi. Iyafumana? Lutoliko ngqiqo lwasesikolweni olo. Utoliko ngqiqo lasesintwini lunemigaqo ekufuneka ihlonitshiwe. Njengoba ndisitsho kuwe ndisithi zange ndikhathazeke xa amahlubi esithi mandingayi entabeni. Ndahlonipha isithethe sakwantu samahlubi esithi andinalungelo loya. Yathi ndaske ndimbone umkhwetha, ndaske ndilibone ikrwala ke elingumtshana wam lakubuya entabeni. Nangoku ke ndalibona lawubuya entabeni. Ndayihlonipha inkcubeko kuba ke nawo amahlubi xa eze kuthi thina maXhosa senza njalo. Kodwa qaphela laa ndawo ke ngoku into yokokuba ndithe amanye amasiko nezithethe aye axhomekeke ngokwengingqi leyo wena ukuyo. So ingingqi okuyo inegalelo elikhulu kwindlela owenza ngayo amasiko wakho nezithethe zakho. Xa ndizama ukuyivala ndicela siyijonge le nto ndizama ukuza nayo ekubeni into yokokuba asinakuyibona njengomcelimngeni onyanzelisa into yokokuba sihlanganeni bantu besintu, sixoxeni ngendlela eyiyo enokubangela uba sikwazi ukusebenzisana ngokupheleleyo, singakhange side sibe sijongwa njengabantu abagxekanayo. Ayikhona into esinokwazi ukuyenza ngokuthi simanyane khona ukuze singabonwa njengabantu abagxekanayo, kuba ezuba senditshilo ukuba besithetha ngokuba ngoku sizawuthetha ngabantu abamele imveli. Ngumzekelo lo ndiwenzayo, uDr. Nokuzala Mndende ebezawumela amaMfengu. Besizathi laa ntombi yasemaMfengwini engumndende besizawutsho sithi uMawawa indoda esemaqwathini eNgcobo. Sibabize ke ngokwahlukahlukana kwabo, uba ndiphazame uphuthumile Fuyani ingathi kula macala ngakomaqonqa. So ukuba besisiya ngokokuba nyhani sifuna uvuselela isintu, besizawukhwazana ngokwengingqi. Athi ke amakhumsha yi-tribalism le ndiza nayo. Amakhumsha wona avuya xa kuzawungena uDr. Nokuzala Mndende kwa-SABC ephendula izinto ezenzeka kubukumkani bamaThembu, ubukumkani bamaThembu, bekhona abaThembu ukuziphendulela. So izifundiswa zona ziye ziyithande xa injalo. Umntu wesinye isizwe ongena inyewe yesinye isizwe engazigqibanga ezesizwe sakhe. So ngokwasesikolweni akubonwa nto ingxaki apha. Ngapho koko xa uyinqanda oyena mntu oyingxaki nguwe, kuba ngokwasesikolweni as long uyile yunivesithi wafumana isidanga sakho, ezi PhD ezi PhD zilahlileyo ke namhlanje, ufumane la PhD ilahlile injalo, then ube nguDr. bani, emveni koko ngokwasesikolweni ugqibile. Ungathetha noba yintoni ofuna ukuyithetha, even if loo nto i-against isintu. Ukuba ufundile
uright uyithethe. Ndike ndimamele amadoda afundileyo xa icacisa ngolwaluko, bathethe izinto ezingamasikizi kuthi thina abantu basentabeni, uzive uqonda uba okay, makubeke olu hlobo soluswa ngalo santlontwa ke mos, ukuba kanti lalungabalulekanga kangangento yokokuba kufuneka thina simmamele umntu othetha izinto kwakuthiwe thina simelanga kuzithetha. So zange soluke thina santlontwa. Yeah, zange soluke thina santlontwa, kuba abantu abangolukanga bayavunyelwa into yoba bathethe izinto thina madoda esafundiswa ukuba azithethwe, esafundiswa into yokokuba azithethwe. Umbuzo endinawo ke ngoku xa ndiyivala ngokokuba mnumzana Loyiso Ngqevu, simele indlela yethu yokuphila siyenze ibe yinto yokubaliswa na, okanye simele ubuyela kuyo? Okwesibini, xa nithetha ngabantu abangcabalazileyo, ingaba nifokase kubantu abathi besecaweni babe bekwimveli? Aniyijonganga na into yomntu othi esesikolweni abe ekwimveli? Akangcabalazanga na umntu onjalo? Kuba isikolo siyaziphikisa izinto ezininzi ezikwimveli, though hayi zonke icawe ziyiphikisa into ekwimveli. Andazi uyandiva na? Isikolo siphantsa kuyiphikisa yonke into ekwimveli, kodwa umntu ofundileyo xa ekwimveli akabonwa njengomntu ongcabalazileyo, ubonwa njengoyena mntu ofanelekileyo uba makabe ukwimveli xa efundile. Then kubekho abantu abangamaKrestu abahamba icawe but baphinde bawenze amasiko, basibambe zombini, then nithi abo bantu bangcabalazile, but ibe loo cawe yaloo mntu ingawaphikisi at all amasiko, ingaphazamisi kwanto njengeziyoni, oma-St. John's, ipostile, ama-ZCC, iicawe zobaba uShembe. Zininzi ii-African indigenous churches ezingenangxaki nokwenziwa kwamasiko. Bathi bekwinkolo yobuKrestu benjalo, kodwa bawenze amasiko ngendlela efanelekileyo. Abantu abanjalo why bethathwa njengabantu abangcabalazileyo? Kodwa akho nto abayiphazamisayo kumasiko. Izothi abantu abafundileyo abawaphazamisayo amasiko kungathiwa bangcabalazile. Ndayithanda ingcaciso yakho mnumzana Loyiso Ngqevu xa ubalisa ngemitshotsho yonke indlela yakudala yokuphila. Umbuzo wami ke ngoku, simele into yokokuba le ndlela yakudala yokuphila siyenze ibe yimbali, ibe into yokubabalisela nabantwana, okanye bekufaneleke into yoba senza iinkomfa sikhangele uba zeziphina izinto ezinobuyiswa kwizinto zakudala, then sibuyisele izinto zakudala ezinokubanceda abantwana bethu kubomi banamhlanje. Okanye ukuba siyakwazi ukuyibuyisa imitshotsho ngendlela yeli xesha langoku, siyibuyisele loo mitshotsho leyo ngokohlobo lwanamhlanje. Kuba ngoku kulaa nto yoba ulutsha ludinga into yokwenza, ndiyababona aba bagxotha ulutsha ezicaweni, kodwa ubuyaqaphela alumki ezicaweni ulutsha luhlale ezindlini, luphuma ezicaweni luyohlala ezithaveni. Ulutsha luphuma ezicaweni luyohlala ethaveni. Ngoku kufumaniseka into yoba ke ngoku isinceda phi laa ndima yokulwa necawe, ukuba xa bengayanga ezicaweni bazawuya ezithaveni. Ngoku kufumaniseka into yoba ngekungcono if besibayeka bahlale ezicaweni endaweni yokokuba bohlala ezithaveni. Andivanga namntu ndiphosa ingxoxo. Make sixoxeni bethuna, make sixoxeni. Sithetha ukuthini xa sithetha ngoNdalashe? Sifuna ukubuyela kuNdalashe, okanye sifuna uqamba izinto zethu ezintsha sizibize ngoNdalashe? Kuba ke nangoku zikhona icawe ezithi zizicawe zemveli, kodwa xa uzijonga uninzi lwezinto ezenzeka kweza cawe lukotshwe kwinkolo yobuKrestu. Zizabugxeka ke ubuKrestu, zibugxeka ubuKrestu, kodwa zisenza izinto ezingekho sesintwini ncam, zisenza izinto ezikotshwe kwinkolo yobuKrestu. Xa ndiyivala ke ngoku, ukuba sikwazi kunyaniseka kuthi ezintliziyweni, sakha
ikamva lesizwe elinjani. Camakho.